Яҙҙың ҡояш нурына сумылып, донъя ҡарҙан әрселгән, уянған мәлдә иң ҡәҙерле кешебеҙ, беҙгә ғүмер бүләк итеүсе, иркәләп наҙлап үҫтереүсе, бар ғүмерен, булмышын ғәзиз балаларына бағышлаусы, Хәйбулла районының Олы Әбеш ауылында йәшәүсе әсәйебеҙ Илембәтова Фәүзиә Мансур ҡыҙы үҙенең күркәм ғүмер байрамы 70 йәшлек юбилейын ҡаршылай. Әсәйебеҙ Хәйбулла районының Йәнтеш ауылы һылыуы. Өләсәйебеҙ Сәлиха Исҡужинаның тәүге көтөп алынған ҡыҙы ул. Өләсәйебеҙ алтын бөртөгөндәй күреп, һаҡлап, матур тәрбиә биреп үҫтерә. Хаҡмар йылғаһының тулҡындарында йөҙөп, Тәкәл тауының итәгендә уйнап, буй еткерә матур, һылыу, уңған ҡыҙ. Тыуған ауылында мәктәпте уңышлы тамамлағас, артабан белемен Сибай ҡалаһының һөнәрселек училищеһында дауам итә. Ҡулына диплом алғас, Йылайыр районына эшкә ебәрелә. Бер аҙ һөнәрен камиллаштырғас, үҙ ауылына эшкә ҡайта. Шул ваҡыттарҙа Әбеш ауылының һылыу, бөҙрә сәсле аккордеонда һыҙҙырыусы атайыбыҙ Әхәт Илембәтов менән танышып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Оҙаҡ йылдар мәктәптә ашханасы булып, артабан хаҡлы ялға сыҡҡансы, Хаҡмар совхозында һауынсы булып эшләне әсәйебеҙ. Уларҙың мөхәббәт емештәре булып бер-бер артлы балалары Әсхәт, Мәрйәм, Миҙхәт, Гөлшат, Фәйрүзә туа. 5 балаға ғүмер бүләк иткән әсәйебеҙ әлеге көндә ҡәҙерле, бәхетле, яратҡан өләсәй, ҡарсәй. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ гүр эйәһе. Ауыр тупрағы еңел булһын, иманын юлдаш итһен. Әйһә балаларҙың үҙ тормошо, үҙ нигеҙе, үҙ эше бар. Барыһы ла бәхетле, мул, етеш тормошта, бала-сағалары менән, тормош иптәштәре менән гөр килешеп йәшәйҙәр. Әсәйебеҙ беҙҙең өсөн мәңгелек нур һибеүсе ҡояш төҫлө. Уның менән яҡты ла, йылы ла, рәхәтте. Беҙ уның аҡыллы, төплө кәңәштәренә таянабыҙ, көслө рухлы, талапсан булыуын хөрмәт итәбеҙ. Изгелеклелеге, кешелеклелеге алдында баш иәбеҙ. Миһырбанлы, итәғәтле булыуына һоҡланабыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, беҙ һинән көс һәм илһам алабыҙ. Бар мәшәҡәттәрҙе ситкә ҡуйып, йышыраҡ һинең янға ҡайтырға ашағабыҙ. Һин беҙҙе һәр ваҡыт нурлы йөҙөң, өҫтәл тулы телеңде йоторлоҡ ризыҡтарың, ишек алды тулы күҙҙең яуын алып торған гөл сәскәләрең, тәмле, татлы йәшелсә емештәрең менән ҡаршы алаһың. Йөрәгең тулы наҙыңды беҙгә өләшәһең. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең ныҡлы сәләмәтлектә тыуған йортобоҙға йәм биреп, туғандар, дуҫтар ихтирамында, беҙ балаларың игелегендә, изгелегендә иҫән-имен оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге, ҡәҙер хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға. Иң изге теләктәр менән бөтә туғандары исеменән улы Миҙхәт, ҡыҙҙары Мәрйәм, Гөлшат, Фәйрүзә, килендәре, кейәүҙәре һәм йән-йәнсәрҙәре. Көтә көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ еңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларым изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй, аҡ теләктәр теләп оҙатам. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һөттөйөп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың
изгелеген күреп. Әсәгәйем, изләп яшь сафтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәгәйем, изләп яшь сафтарын, йырлай беҙгә муллы бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп,